video sebelumnya aku udah bilang sebenarnya, dan ngomong-ngomong juga HP ini udah habis baterai. So let's get started. Ini nggak panjang lebar ya, soalnya tinggal 10. Aku mau bilang squishy aku yang ada gambarnya muka kayak aku tuh. Tada. Squishy-nya ini bukan ini. Tada. Oh my god, crispy packaging banget. Cepet-cepetan aja soalnya HP-nya tinggal baterainya tinggal 10%. Yang roti yang itu semua. Sebenarnya masih ada sih yang homemade squishy itu, tapi aku nggak keburu gengs mau cas HP. Yang pengen aku nge-squish ini aku squish tuh enak banget gitu di squish di packagingnya, tapi warnanya aku nggak suka tuh, kayak retak di bagian dalamnya tuh. Bye guys, aku udah keburu soalnya udah mau habis baterai, tinggal 10%. Bye bye.